taotluse saime me alles praegu kätte. Et prokurör saatis meile absurdatud lihtsalt täiesti vale dokumenti. Ja mis? Tohib ühe küsimuse veel. Õhtu Lehte. Nägin teid ennist Radissoni hotelli juures Edgar Savisaarega nõu pidamas. Et kas ta haigestus sel ajal, kui te kohtusite? Ei, ma ei oska seda öelda. See tervislik seinud ei ole minu nagu hinnata. Ma sain aru, et ta oli just selle hetkel jäänud haigeks, mulle väideti. Väga võimalik, ma ei oska öelda. Ma ei ole teka viimasele lühenduse olnud, aga meie nagu tervise küsimusega siiralt ei tegele selles mõttes. Nii et see haigestumine ei ole seotud kaitsetaktikaga? No ma ei tea, et välise vaatuse põhjal te võib-olla jõuate ise veendumusele, et tegemist just väga sportlikus formis inimesega momentil ei ole. Aitäh! Tõepoolest saan kinnitada seda, et prokuratuur on esitanud taotluse kahe isiku suhtes, Kalev Kallo suhtes ja Edgar Savisaare suhtes nende ametist kõrvaldamiseks. Aga mis nende taotluste sisu puudutab, siis seda ma kuidagi praegu avaldada ei taha, sellepärast, et ei soovi kuidagi kohut otsuse tegemise mõjutada. Mis põhjusel teie taotluse arutamine homsesse lükkus? Taotluse arutamine lükkus homsesse seetõttu, et Edgar Savisaare kaitse kahetsusväärsel kombel ei saanud prokuratuurist kätte taotlust, mille prokuratuur edastas. Väitlevalt nemad ütlesid, et saatsite vale dokumenti neile. Jah, juhtus tõesti selline lugu, et prokuratuur, mina edastasin vale dokumenti kaitsjatele. Ja see tõttulikus arutamine homseks. Miks kas te loodate, et homme ikkagi tuleb teie jaoks nii-öelda positiivne otsus? Homme toimub selle taotluse arutamine. Kui vaadata seda dokumenti, siis tegelikult selle pealt võib välja lugeda üsna üheselt, et erilised tõendid prokuratuuril üldse sellest kriminaalasjas ei ole. On kahtlustused, mis on kaetud. Kas teil on siis mingisugused tõendid nende esimese suhtes, keda peab kahtlustada peal? Kõigepealt tuleb märkida, et ma leian, et on äärmiselt kahetsusväärne see, et kaitsed on edastanud dokumenti, mis ilmselgelt on töödokument märkmetega prokuratuuri sisesel kasutamiseks ajakirjanikega. Seda ei saa isegi dokumentiks nimetada, need on märkmed. Ja nende pinnalt nüüd teha otsus kriminaalasjas kogutud tõendite kohta küll liiast. Kriminaalasjas on, nagu juba eile ka öeldud, menetlus, kes on pikka aega ja see on loomulikult on seal kogutud ka hulga tõendeid, mis põhjendatud kahtlustust kinnitavad. Kas see, et Edgar Savisaar on haiglas, muudab midagi teie jaoks? Praegusel hetkel olen ma kohtuistungilt tulnud ja mulle viimane informatsioon Edgar Savisaare tervisliku seisundi kohta puudub. Aga kuidas selliste uurimised kitsaskohtade välja tuleb tegelikult mõjutab edasest menetlust? Milliste kitsaskohtade? Kõik need, mis seal töödokumendis välja nüüd toodud. Tegelikult teil ei ole tunnistud või teil ei ole konkreetsed asitõendid? Ma paluksin teil jätta see dokument täiesti kõrvale, sest nagu ma ütlesin, tegemist on märkmetega pool lehekülge ja need isegi ei ole prokuröörile koostatud. Kas see... Ja olid täiesti juhuslikult arvutis, aga kuna dokumentil oli pealkiri kahjuks metsitav, siis saatsin kogemata vale dokumentil. Kas see, et Edgar Savisaar keeldus kapole kommentaare andmast, kas see kuidagi mõjutab ka menetlust? Loomulikult mitte. Kohtustatavale on õigus, mitte anda ütlusi ja seda õigust me loomulikult austame. Kas prokuratuur jääb ka selle juurde, nagu eile öeldi, et kellegi vahistamist ei taotleta? Jah, võin kinnitada, et kellegi vahistamist taotletud ei ole ja praeguse seisuga ei kavatseta ka taotleda. Aga kas mingid piirangud kehtivad ikkagi nendele kahtlustavatele? Jah, isikute suhtes on kohaldatud tõkendite elukohast lahkumise keeld, mis tähendab seda, et kui isik soovib kauemaks kui 3 päevaks elukohast lahkuda, siis on tarvustel selleks küsida eelnevalt menetleja luba. Ja mis nüüd edasi siis ongi homne arutelu ja siis vaatate, kuidas edasi? Mis puudutab Kalev Kallot, siis tema osas tehakse
teeb uus otsus otsuse teatud oksa seisukoha reedel. Ja tõepoolest, Edgar Savisaare osas toimub arutelu homme, aga vahepeal loomulikult väga aktiivsed menetlustoimingud jätkuvad. Ja jälgite ka Edgar Savisaare tervisekulgu? Loomulikult tuleb ka selliste asjaoludega kriminaalmenetluses arvasse võtta. Kuidas mõjutab protsessi see, et ta võtab haiguse lehe näiteks? Tõendite kogumist see hetkel ei takista. Kas see mõjutab kohtupidamist? Edgar Savisaar on haiguslehel? Kohtupidamisest on praegu nüüd vara rääkida, sest praegu on ikkagi tegemist olles kohtueelse menetlusega. Ma pean seda silmas, seda homset istungit, mis peaks toimuma. Sellel homsel istungil tema viibimine vajalik ei ole, teda esindavad seal kaitsed. Aga teda ametist tagandada on võimalik? Ametist tagandamist see ei takista. Aitäh teile, kindlasti homme anname ka lisaks.